Tu veux y aller vraiment sérieux ou pas? Gauche, droite. Ah ouais, sérieux, bah ouais, attends. Il y a eu des donations, les gens ils ont donné de l'argent, faut faire sérieux, on va pas se foutre de leur gueule. Kamel il vient, je vais lui mettre un casque. Ouh! Clipper ça à Kamel, hein, parce que je te jure que moi je me dis, mais non, il va quand même y aller tranquille et tout, je vais lui demander dans Non, l'interview non, juste pour non, le non, côté vague, mais t'as l'air très très non, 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 sérieux, non, gros. non, non, je suis très sérieux, les gens ils ont mis de l'argent. Il avait qu'à pas mettre ce donation goal, il l'a mis, maintenant faut assumer, chacal. Reste in peace, mon frère Kamel, hein. Je t'aimais bien. Pense à moi sur le testament, frérot. Mais là, Mon il Dieu. m'esquive, il m'esquive, il veut pas me donner son adresse. Ah, il peut plus défiler, il peut plus défiler. Il Du coup. veut pas me donner son adresse depuis qu'il a déménagé. Não. Porque esse foi o assunto, inclusive, que eu liguei pra vocês. Vocês lembram disso? Eu lembro. Primeiro que no Gaules, quando eu entrevista que é maravilhosa, eu falei, caraca, eu fiquei emocionado com o cara, assim, tá ligado? O cara, tipo, pra mim é um herói, sacou? Tipo, realmente aqueles heróis que não usam capa. Não, Ele pra mim ele é um dos caras mais foda da internet, se não for o cara mais foda da internet, tá é. Eu acho ligado? que ele é muito, É, muito, ele é extremamente muito foda, assim. foda. E aí eu vi aquela entrevista, achei sensacional, aí eu postei, aí no Twitter começou a repercussão e tal. E depois, quando o Yoda.